استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا يقيمة بلا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام لا رؤيا بيننا وأمهاتنا وجميع شيخنا ومعلمنا وقربتنا ورجالنا وصلى الله عليه وسلم سيدنا عبد القادر الجيلاني والقبول على سيدنا الشيخ ويجعل البشر قربنا الشيخ محمد المدني ولا يقبل على سيدنا محمد بن حمد الغزالي والسيد الشافعي والنووي والحنبلي ولا الشيخ مولانا محمد الرشيد البنجري صاحب الكلام بين الشيخ الذي صاحب البراء ولا شيخنا مربي روحنا العالم العلامة صاحب الكرام أبو محمد أمين بدلي شيخ محمد زيني بن عبد الغني سفوان البنجري وشيخنا كجسم وشيخنا كما ولا معرف من البنتاني لا رهي آبائنا وأمهاتنا جميع شيخنا معلمنا لمن أنفقهم ولهم جهد ومسلم لهذه المجلس فلهذا المجال مصباح المنير الله الكريم تقشم الرحمة والمغفرة يغلي درجتهم بالجنة ويدعو علينا وولدنا وأحبابنا الجد من بركاتهم ونورهم وسررهم على من قدسيتهم ونفحاتهم وكرمتهم وسلم في زمرتهم يتوفنا على من يتميزنا من حسب من غير صدق ولا حساب رزقنا فارما نبينا المرسلين برمك نقام من رزقنا علماء الدنيا ومساقبه وزكاة نجم الخاتمة على هذه النية وكانت صالحة إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين إياه نعبد وإياه نستعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه وحشرنا بزمرات في الدارين آمين. وبالفتح يفتح عزل ذكرهما وبالعلم النوير يعلم قلوبنا اللهم اشهدنا باليقين يا قوي يا متين يا رب العالمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه وحشرنا بزمرات في الدارين آمين. ومن ترك الغنى في الدنيا واختار الفقر بعثه الله يوم القيامة مع الوليين والنبيين أو كما قال. Alhamdulillah wa syukurillah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas seluruh nikmat yang Allah berikan kepada kita. Salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Melanjutkan kajian kita kitab Nasaihul Ibad karangan Imam An-Nawawi Al-Bantani rahimahullah, halaman 78 baris ke-7 dari atas. Sambungan bagian yang ke-11. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man tarakal ghina fid dunya wa ikhtara al-faqra ba'athahu Allahu ila yaumil qiyamah ma'al waliyyin wasiddiqin. Barang siapa meninggalkan kekayaan di dunia dan dia memilih kefakiran, maka Allah bangkitkan pada hari kiamat bersama wali-wali dan bersama nabi-nabi. Nah, jadi orang yang fakir itu adalah untung dia nanti di hari kiamat, di akhirat itu bersama wali-wali dan bersama nabi-nabi. Jadi orang yang ditakdirkan fakir itu istimewa. Jadi kita nak ada sugih ini diistimewakan oleh Allah. Di akhirat bersama wali-wali dan bersama nabi-nabi. Nang sugih kedada. Kalau bang sugih kena di akhirat 4 siapa kedada. Tapi kalau fakir itu
ada hadis Rasulullah yang mengatakan keistimewaan. Selain dari itu, keistimewaan orang fakir itu dia masuk surga 500 tahun berdahulu daripada orang sugih. Itu keistimewaannya. 500 tahunnya itu 500 tahun akhirat. Satu hari di akhirat itu sama 1000 tahun di dunia. Ini 500 tahun berdahulu, berapa ribu tahun dunia jauh ini berapa nama masihnya hanya 2000 aja nya. 2 hari aja nya di akhirat 2000 nek. 2 hari aja nya. Itu 500 tahun berdahulu. Artinya lawas benar. Nah, kenapa? Karena orang sugih itu di dunia itu dihisap. Sebelum masuk ke surga itu dihisap. Dicari Tuhan di mana oleh rezeki itu di mana diperiksa. Dapat harta yang banyak tuh ulihan apa? Ya halal juga ulihannya, menggunakannya ke mana pulang? Nah, dituyuk aja kah, disimpan jaka, atau digunakan nang memanfaatkan kadakah? Maka bila terdapat namanya nyala, siksaan lagi. Karena harta itu halaluha hisabun, haramuha iqabun. Harta itu bilanya halal dihisab di hari kiamat, bilanya haram disiksa di hari kiamat. Nah, jadi orang fakir itu istimewa. Jadi jangan disesali kita ditakdirkan fakir itu, jangan disesali. Bahkan salah satu yang harus kita syukuri artinya ridha, menerima qada dan qadar dari Allah. Kehendak Allah semua, kada ada kehendak kita ya Allah. Mungkin lewat itu Allah memberikan kita yang terbaik. Karena bersama wali-wali dan nabi-nabi. Artinya terhormat gitu, nah di akhirat menjadi orang yang terhormat. Karena di akhirat itu kita menjalani hidup sepanjangan. Di dunia ini setomat aja ya, bila habis jatahnya kontraknya berikan kita. Ini kita ada kontrak 100 tahun, ada 60 tahun, 50 tahun, 40 tahun, 30 tahun. Kontraknya itu aja kita di dunia ini. Nah akhirat nah iyanya. Cuman kita tuh kadang-kadang tertipu dan kada sadar seakan-akan kita di dunia ini sudah segala-galanya, seakan-akan padahal hanya pintu jalan, hanya satu perjalanan. Bagi yang beriman, yang percayalah, bagi yang beriman. Makanya ada iman kepada hari akhirat. Nah, wa ruya anhu sallallahu alaihi wasallam qala in kunta tuhibbani fa'idda lil faqri tajfapan fa innal faqra asra'u ilayya man yuhibbuni minas sayli ila muntahahu. Ada satu hadis daripada Rasulullah, jika engkau betul-betul cinta kepadamu, persiapkanlah dirimu itu untuk fakir. Nah, hadisnya, jika engkau betul-betul cinta lawan aku, ya Nabi Muhammad, persiapkanlah dirimu untuk fakir. Artinya jangan takutan habis harta demi agama, bersedekah tuh nah. Jangan takutan. Sing habis bersedekah tuh jangan takutan. Jangan takutan. Kalau betul-betul engkau mencintai aku, aja Nabi, in kunta tuhibbani, jika engkau bujur-bujur cinta lawan aku. Wah, ini kada kita. Abu Bakar habis wani, Umar separuh. Abu Bakar habis, Umar
2/3, Utsman separuh, Ali 1/4. Abu Bakar nang habis tuh pada banyak nang 1/3-nya itu, cuman 1/3 itu masih banyak tinggal, masih ada tinggal. Abu Bakar sing habis, duitnya kan ada banyak tapi sing habis, sampai Rasulullah itu bertanya, wahai Abu Bakar, napa nikam tinggal lagi, menikam julung samaan? Jawab Abu Bakar, cukuplah Allah dan Rasul bagiku. Wah, luar biasa imannya. Cukuplah Allah dan Rasul bagiku. Kita bang sangguplah, tergantung iman. Makanya berjuang agama itu tergantung iman. Bersedekah pun tergantung iman. Tergantung iman kita. Sejauh mana kuatnya iman kita, sejauh itulah kita melaksanakan keimanan kita, melaksanakan keyakinan kita. Letak iman itu terletak di dalam sedekah kita. Seberapa besar kita ini berkorban bersedekah untuk agama Allah. Semakin tinggi iman kita, semakin banyak kita bersedekah. Nah, kuncinya di situ. Jadi ya Rasulullah, jika engkau benar-benar cinta lawan aku, siapkan untuk fakir. Nah, artinya rela habis gitu tuh. Nah, sedangkan kita berbagi itu kan habis, sebab bila kita bersedekah itu pasti diganti Tuhan, pasti diganti Tuhan, pasti diganti. Maka kita tuh karena digodanya oleh syaitan, digodanya oleh iblis, lalu kedaweni gantinya tuh kan masih duit juga. Kita bersedekah kan masih duit gantinya tuh terserah Allah napa yang paling maslahat bagi kita. Kita bersedekah tuh bisa gantinya umur panjang, kita bersedekah tuh bisa gantinya awak selalu sehat, kita bersedekah tuh bisa gantinya mata hawas terus, kawa beribadah, anak paasian, bini bakti, laki penyayang. Bisa itu gantinya, kadang masih harus duit. Nah, ini macam-macam Allah Ta'ala tuh memberikan kepada kita balasan kebaikan kita itu. Nah, balasan kebaikan. Jangan selalu kita bila kita bersedekah hingga duit aja tidak boleh. Bersedekah 100.000 berharap 1 juta pulang duit, berbalikannya 1 dibeli 10. Udah mesti mana akunnya. Bersedekah 100.000 berharap diberikan 1 juta, tapi awak gering ditilam aja, daripada bersedekah 100.000 tapi dibalas Tuhan 200 saja, tapi awak sehat aja, kawa berjalan, kawa bagawi, kawa bersedekah, kawa berilmu, kawa beramal, kawa beribadah, kan gitu dah. Nah, itu perbandingannya supaya kita itu jangan takutan bersedekah, jangan takutan berbagi. Bersedekah itu ada mesti duit tadi lah. Kita bersedekah itu ada mesti duit. Kita bersedekah duit bisa, kita bersedekah tenaga ketujuh membantu orang bisa, kita bersedekah dengan murah senyum bisa, kita bersedekah dengan barang, beri wadai, beri gangan, beri apakah, memberi pulsa kah? Menutupi jalan kah? Jalan berlubang tabali, jembatan gerongkangan pisiti, ulin napacol tabat pisiti, jangan diapacol bawa bulik. Misalnya ini kan dah napacol bawa bulik daripada duduk orang jar. Nah, ya amto. Jembatan longgar pasangi itu sedekah kita, sedekah kembali kepada kita. Nah, jadi kita berbagi itu kadang mesti dibalas, di sedekah duit dapat duit kadang mesti. Terserah Allah memberikan kepada kita apa yang terbaik buat kita, dan itu pasti dibalas. Nah, jadi intinya jadi siapa yang
meninggalkan kaya dan memilih fakir, dia bersama wali-wali dan nabi. Nah, siapa yang betul-betul cinta lawan aku, ujar Nabi, maka dia siap, jangan takutan fakir, gitu. Nah, fa innal faqra asra'u ilayya man yuhibbuni minas sayli ila muntaha. Karena orang fakir itu lebih cepat dia cinta kepadaku. Jadi mun orang ujub-ujub hendak dekat lakas dengan Rasulullah, wani sing habis. Makanya ada dalam sebuah siyahah para ulama, ada seorang ulama hendak bertemu Nabi Khidir. Jadi jaro Syekh Murabi Sidin, engkau tidak akan kawa bertemu Nabi Khidir terkecuali engkau akan melewati beberapa syarat. Salah satu syaratnya diantaranya engkau kada boleh punya harta bersimpanan lebih daripada 3 hari. Nah, ya sanggup pada kita bersimpanan harta kada boleh lebih pada 3 hari. Bila ada masih bersimpanan harta di rumah, gasan cukup makan minum lebih daripada 3 hari, jangan harap kawa bertemu Nabi Khidir. Nabi Khidir aja, apalagi Rasulullah. Ya Pak, sanggup pada kita. Tanda orang didatangi Nabi Khidir itu berarti orang itu makamnya wali sudah. Wali. Bila didatangi Nabi Khidir itu orang tua wali. Artinya mulia di sisi Allah. Nah, syaratnya tadi jangan mesti merabi itu jangan besi harta lebih daripada 3 hari. Kita rekeningnya berapa? Bani hibak kindai masih. Karena 3 hari setahun udah habis. Anak bertemu Nabi Khidir beramalan dakwah. Nah, lalu syaratnya apa? Berbagi, sedekah banyak. Sedekah sing habis, tapi datang aja kita pulangnya. Ada bisi benih pabrik, kesan haulan, kesan majelis pabrik benih. Kada saat habis datang pulang. Artinya apa? Walaupun ada, tapi niat kita sudah tidak menghabiskan. Maka itu kita tuh sudah niat menghabiskan, tapi nya kada sing habisan datang pulang. Nah, berarti itu artinya sudah ada ikhtiar kita tidak ingin punya lebih daripada 3 hari. Sama Abah Guru tuh kan sugih benar kalau sidin tuh, tapi sidin alahan pada bertemu Nabi Khidir lagi lawan Rasulullah sih. Luar biasa sidin, banyak aja harta sidin. Nah, bujur banyak sidin, bagi sidin terang, tapi datang terus. Artinya sidin kada merasa sidin mesti harta, ada bagi. Coba pian Abah Guru tuh akhlak sidin tuh, berbagi sidin tuh. Paguruan sidin itu diungkusi sidin. Makanya sidin itu didata sidin, mana guruku mulai sekolah mengaji Quran berarti man siapa guruku di Tika, siapa guruku di madrasah, siapa guru di sanawiyah, siapa guru di aliyah, didata sidin. Bila masih hidup guru tuh diungkusi sidin. Akhlak Abah Guru sekompol tuh. Ayo tanpa guruan belas jasa. Guru mengaji bahari tetap ada kita ini kada ingat lagi peguruan bahari malah dimusuhi karena belain pendapat lawan seorang. Nah, itu pang ujian seorang murid itu bila sudah sama lawan guru tuh di ujiannya kada menghormati lagi dengan peguruan, bahkan memusuhi. Nah, itu bahayanya. Dan orang nang berani lawan guru itu tuh penyakitnya tuh penyakit turunan. Ada penyakit turunan apa ya? Kada dimatiakan kecuali kita tabeles. Karena murid kita wani jualan kita, durhaka jualan kita, itu penyakit turunan ngarannya, penyakit nasab ngarannya. Nah, anak Abah Guru kada itu dia. Guruan tuh malah di ungkusi sidin, pemurahnya sidin nih. Ini meninggal ada guru nih, tapi bini sidin ada janda nih, janda guru, bini guru nih, bini guru tetap diungkusi sidin. Halak sidin luar biasa. Artinya saking pemurah
pemurahnya atau apa Abah Guru tuh. Makanya sidin jadi wali. Semakin sidin bagi semakin datang harta sidin. Karena sidin majelis bari bila kamari bila malam Senin 5 ikung nyumbeli sapi, bayangkan duit sidin. Memang guru nang mulia nawali itu kayak itu sidin. Sidin nang memberi makannya, sidin nang melajari, itu akhlak wali. Memang akhlak wali kayak itu. Sifat-sifat guru-guru nang bahari itu kayak itu. Sidin memberi makannya, sidin nang melajari. Bila hari Ahad 5 ikung sapi, bila hari Kamis 2 ikung sapi, 7 sapi raba seminggu. Bayangkan pemurahnya si sidin. Habiskah makin datang mah. Nah itulah kenapa jadi sidin tetap kawal bertemu Nabi Khidir dan Rasulullah. Walaupun ada banyak karena di hati sidin kadang lagi merasa memiliki. Ada kita bisa ada banyak ada, cuman kadang ada banyak ini pisit. Kayak nak bertemu Nabi Khidir, apalagi Nabi Muhammad. Nah kayak itu tuh. Jadi di situ karena pemurah itu akhlaknya Rasulullah dan akhlaknya dan sifat Allah. Nah jadi aja sidin di situ anaknya lah orang pemurah itu lebih cepat cintanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bagaikan air yang mengalir ke tempatnya. Rawahul Ahmad dan Tirmizi. Wasani yang ke-12, man qama bihawaijin nas fid dunya qadallahu hawaijahu fid dunya wal akhirah. Nah ini cocok lan liur kita nah. Barang siapa yang mengabulkan hajat seluruh manusia di dunia, maka Allah mengabulkan segala hajatnya di dunia dan di akhirat. Orang minta tolong lawan kita, lalu kita tolongi, nah maka kita nanti akan ditolongi oleh Allah di dunia dan di akhirat. 2 balasannya. Mengabulkan hajat orang tuh, barang hajat orang tuh macam-macam. Minta tolong ini jurang, gini ini jurang, hendak berhutang duit jurang, minta tolong juga ngarannya. Lalu kita menolongi, nah maka Allah akan mengabulkan hajat kita di dunia dan di akhirat. Orang besaruan menyakada aurat tuh laki, kecuali aurat benar. Ini kada ungut-ungut aja di rumah besaruan, kada ditolaki, karena besaruan ini kada orang sugih. Lalu kulirai besaruan orang sugih nang awur itu dilepas tolak aja juga sejurut tak pernah tolakan. Nah itu pengakhlak kita ini kada pas. Kalau akhlaknya Rasulullah kada kayak itu. Idza da'ahul miskinu ajabahu ijabatan muajjalah. Nabi Muhammad itu bila nang miskin begitu lakas sidin datang. Mana sugih lambat dulu berpikir kenapa iti hidur si sugih ini pemurah kakada karena besaruan nih. Bila si sugih nang besaruan nih orangnya pemurah tolakai sidin. Tapi bila si sugih ini pamalar orangnya kada tolak. Kenapa? Bila kita makan jadi keras hati kita. Orang kasyap tuh dah, kasyap sudah kasyap. Bila tak makan harta orang sugih nang pamalar, hilang kasapnya dicabut Tuhan. Apalagi kita nang hati nang kadap bedoh ini, tulak ada orang sugih nang pamalar pulang. Itu. Tapi bila kita hadir ke tempat orang nang miskin, itu jadi penerang hati. Segera. Nah itu akhlaknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi intinya kita nanya mantu jangan berpilih lah kayak itu nah. Bila kita kada aur aja berada urusan itu laki, kecuali kita tuh memang aur ujur benar. Nah kalau memang kada uzur tuh laki orang nang basaruan karena balasannya Allah mengabulkan hajat kita di dunia dan di akhirat. 1. Yang kedua, bila kita hadir kita itu menyambung tali silaturahmi. Silaturahmi itu sunnahnya Rasulullah. Nah,
Orang silaturahmi itu panjang umur dan dimurahkan rezeki. Qala sallallahu alaihi wasallam, man qada li akhihi al-muslim hajatan kana lahu minal ajri kaman hajja wa'tamara. Siapa yang mengabulkan hajat saudaranya yang muslim akan satu hajat, maka Allah balas baginya seperti pahala orang yang berhaji dan berumrah. Nah, kita menolak kisaruan tuh pahalanya genah sama diberi Allah Ta'ala pahala orang berhaji dan berumrah. Itu tolak haji rancak, tolak umrah rancak, tapi saruan kulir. Diundang orang kulir tolak. Ada si ane umrah jaga desuah, tapi saruan rancak 10 kali dapat pahala haji umrah sih den. Iya. Ada Allah Ta'ala memberikan jalan bagi kita nang kada kawat tolak-tolaknya ada. Ini nah rancak kisaruan. Ya, man qada hajatan akhir muslim kana lahu minal ajri kaman hajja wa atamara. Sama pahalanya, kada gempangan. Kana lahu minal ajri itu sama pahalanya. Ya. Jadi hendak kada usah beriput-riput berhimat memaksakan diri. Mun kada kawa umrah, jangan dipaksakan. Jangan kada kawa. Gantinya apa? Rezeki saruan. Mencari pahala kalau umrah dah. Mencari pahala kah? Mencari nang berjalanan kah? Ya. Amun anggaran kada kawa umrah, jangan dipaksa-paksa. Ada aja gantinya Allah dengan kemurahan Allah. Nah, kaman hajja wa tamara, seperti berhaji dan berumrah. Haji pulang ada gampangan dan berumrah mengabulkan hajat. Nah, kawakap yang gen anu ngabulkan ini. Oh ya kah? Insyaallah kena. Nah, ya tak tolaki besaruan menyeratus datangi besaruan ini tolaki. Nah, itu kan pahalanya tuh. Nah, ini kemurahan Allah Ta'ala, ini kemurahannya Allah. Allah tuh murah memberikan kulir juga tuh tahwam lagi lah kayak apakah ya kalau. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man qada li akhihi al-muslim hajatan kana lahu minal ajri kaman khadama Allahu umrahu. Siapa yang mengabulkan hajat saudaranya muslim akan satu hajat, maka Allah berikan pahala kepadanya seperti dia berkhadam kepada Allah sepanjang umurnya. Ai kaman shalla tula umurihi, seperti dia sembahyang sepanjang umurnya kepada Allah. Nah, banyak pahalanya mengabulkan hajat. Orang sembahyang sepanjang umurnya, karena sembahyang itu adalah dia berkhadam kepada Allah di muka bumi. Nah, sepanjang umur sembahyang kada berhentian, pahalanya tadinya mengalir terus. Nah, caranya hanya mengabulkan hajat orang, mengabulkan aja. Orang besaruan gak apakah? Apakah bisaan kita? Orang minta urut aja kah? Orang bisa tanpa urutannya, mengabulkan juga ngarannya, mengabulkan hajat. Jadi niatnya mengabulkan hajat. Atau orang minta bertanam kah? Kawak aja orang bertanam udah kok insyaallah aja. Nah, kan mengabulkan hajat juga ngarannya tah. Mengabulkan hajat juga. Orang meminta kan mengabulkan hajat. Nah, itulah kemurahan Allah Ta'ala. Kemurahan Allah diberikan kepada kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasalisa asyara, yang ke-13, man arada an yakuna lahu fi qabrihi mu'nisun. Nah, barang siapa menghendaki di dalam kuburnya itu nyaman, falyakum fi zulmatil lail, hendaklah dia bangun di dalam kegelapan malam.
Di dalam kubur tuh kadap. Kubur tuh kadap kalau lah. Adalah dalam kubur tuh lampu ada. Pian orang tabuk kubur adalah lampunya ada kadap bebanyu. Itu pelit kita aja bebanyu tuh. Ketika dikubur itunya di alam sebelah. Kubur tuh pintunya aja kita mematak dalam tanah itu pintu masuk menuju alam sebelah. Alam sebelah itu ada banyunya apa? Kadap. Nah, amun hendak nyaman, hendak jinak dalam kubur bagaikan raudhah min riyadil jinan, bagaikan satu taman daripada taman surga. Jasidin falyaqum fi zulmatil lail, hendaklah bangun di dalam kegelapan malam, sembahyang tengah malam. Wal yusalli salatan nafilah walau rak'atan, dan ketika dia bangun itu hendaklah sembahyang sunat walau satu rakaat. Walau sarakat dia sembahyang bangun malam 1 menit dia sarakat paling berapa menit 2 lah. Rakaat itu witir aja ya kalau. Maka sembahyang kita itu akan membawa kubur kita itu nyaman, tenang dalam kubur. Walaupun kita dikuburkan orang nang padang bebanyu, orang nare melihat bebanyu pina gelurak orang membuat. Padahal kita di dalam kuburnya nyaman. Jadi amaliyahnya bangun malam, sembahyang macam-macam, minta lawan Allah Ta'ala. Mensiang lain. Jadi bila menerangi kubur bangun malam. Apalagi kita nan toha ini sudah. Bila kepala 4 tuh toha dengarannya, apalagi kepala 5, apalagi kepala 6, apalagi kepala 7, begini. Jangan kita sia-siakan malam, setiap malam tuh jangan kita sia-siakan. Jangan kita liwatakan malam itu walau sarakaat kita sembahyang. Jangan kita sia-siakan sayangnya. Kayak aja lepahnya kita seharian gewi itu nah. Usahakan malam tuh jangan kada sembahyang walau sarakaat. Nang jam berapakah? Jam berapakah? Asa bangun jam 2 kah, jam 3 kah, jam 4 kah, 4:30 kah, pokoknya sebelum subuh jangan kita liwatakan. Itu nang membuat kita nyaman di dalam kubur. Nah, kalau secara makna kubur di sini secara zahir kubur nang ada di dalam tanah. Tapi kalau secara zahir kubur yang dimaksud di sini nah di dalam hati. Maksudnya makna kubur nang nyata di dalam tanah bila kita mati. Tapi kubur nang halus ini sini nih dalam hati. Artinya bila kita kawa pembangun malam, kawa rancak sembahyang malam, hati kita ini tenang, hati kita ini tenteram. Sebesar apapun kasus yang kita hadapi di dunia ini, sebesar apapun peristiwa yang kita jalani dalam kehidupan ini, tenang aja kita menghadapi, damai, kada gelisah, kada keluh kesah, kada pusang, kada apa, tenang. Karena kita memanfaatkan bangun malam walau 1 rakaat. Nah, jadi jangan sampai kita sia-siakan setiap malam, apalagi malam Jumat begini. Apalagi malam Jumat afdal nang malam biasa-biasa kita gitu. Nah, jadi tahapannya kita tuh biar nang afdalnya aja dulu. Malam Senin kah dulu, atau malam Jumat kah, atau Senin Jumat kah. Bila kada kau Jumat barang dulu sekali seminggu. Kita hanyalah Jumat lawan Senin tengah malam tuh. Kita hanya saben malam. Bila sudah terbiasa kita bangun malam, kita tuh rasa rugi bila kada tegawi, rasa sayang kada tegawi itu nah. Karena fadilatnya yang luar biasa untuk kita menuju ke negeri akhirat. Nah, mudahan Allah beri hidayah dan kita pada ta'ala. Summa qala warabi'u ashar wallahu subhanahu wa ta'ala alam.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri petunjuk dan hidayah kepada kita. Allah mengabulkan segala hajat kita. Allah luaskan rezeki yang halal lagi banyak lagi berkat. Tolongi dalam taat amal ibadah, diampuni segala dosa kita, dosa kedua ibu bapa kita dan dosa guru-guru kita. Dan Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kita dari fitnah dunia dan fitnah akhirat. Dan Allah Subhanahu wa taala gulungkan usaha salih dunia qad ala hadhihi niyyah wa kullu tin salih hasyar nabi walin nabi bi syaratil fatihah.